Спасибо нашему президенту Жанасар Баши Дикпоза, что у нас мир над головой, война нету. Все президенты нашему похлопали всех. Да. Асманда бір айы көрідім, балконда бір қызы көрідім. Балкон сенки, ай сенки, балдың қызы менке. Менке. Бабу, бабу. Күйдіріме жаны, пішіріме жаны, жаны жыран алы. Y ahí la tengo. ¡Opa! ¡Ah! ¡Ah! ¡Checa, he ido! ¡Cógelo! ¡Dilna! ¡Gavarita, babuля, деду! ¡Завтра Турцию поеду! ¡Ay, красавица!